Il était une fois, il y a très longtemps, un petit garçon qui s'appelait François. Mais tout le monde le connaissait sous le nom de Fanfan. À cette époque, il n'y avait pas d'école dans les villages. Et Fanfan passait ses journées avec ses camarades à gambader dans les champs et les bois. Il grimpait aux arbres, courait après les lapins et les écureuils. Il se baignait dans la rivière et façonnait des flûtes et des sifflets avec des roseaux pour accompagner le chant des oiseaux. Ainsi, il grandissait comme un petit animal. Mais il ne mangeait pas toujours à sa faim. Ses parents étaient très pauvres. Et souvent, le père de Fanfan rentrait le soir dans la chaumière sans avoir pu gagner de quoi faire une bonne soupe et acheter quelques chandelles pour éclairer la maison. Alors, un jour, le père de Fanfan lui dit: « Mon garçon, te voilà maintenant grand et fort. Il faut que tu nous quittes et que tu essaies de gagner ton pain en travaillant. » Fanfan eut beaucoup de chagrin de partir, mais comme il était très courageux, il obéit à son père et prit aussitôt le chemin qui sortait du village. Avez-vous bien tourné la page? Au milieu du jour, il s'arrêta auprès d'une source pour se reposer. Il mangea de bon appétit la tranche de pain et le bout de fromage que lui avait donné sa maman, but un peu de l'eau claire de la source, et il s'apprêtait à reprendre son chemin quand il entendit une jolie petite voix qui l'appelait. « Fanfan! Fanfan! M'entends-tu? Écoute-moi. » Étonné, Fanfan chercha de tous les côtés, mais ne vit personne. Puis, il entendit un tintement léger de clochette et aperçut au bord de l'eau une ravissante tulipe rose et blanche qui se balançait sur sa belle tige verte. C'était elle qui l'appelait et qui tintait. « Que fais-tu là, toute seule dans la forêt? Les tulipes, ça pousse dans les champs avec d'autres tulipes. »« Je m'ennuie ici. Et si tu étais gentil, tu me cueillerais et tu me garderais avec toi. Tu verras, je sais beaucoup de choses et tu ne le regretteras pas. » Fanfan cueillit délicatement la jolie tulipe et après avoir déposé un petit baiser sur les pétales doux et frais de la fleur, il la passa dans la boutonnière de sa veste et reprit son chemin. Il arriva bientôt dans un grand village. Sur la place, il vit une estrade avec beaucoup de monde autour. Sur l'estrade, un bel officier du roi dont l'uniforme bleu et rouge lui fit envie. Près de l'officier, il y avait un autre soldat qui battait du tambour. Après chaque roulement de tambour, l'officier disait: « Engagez-vous dans les armées du roi. Vous apprendrez le beau métier de soldat. Allons, allons, approchez. » L'officier remarqua tout de suite Fanfan, qui était un garçon fort et bien fait. Il le fit monter sur l'estrade. « Comment t'appelles-tu? »« Fanfan. »« Fanfan, comment? » ?»« Ma foi, on m'a toujours appelé Fanfan, c'est tout. »« Eh bien moi, à cause de cette jolie tulipe que tu portes à ta veste, je te fais soldat du roi sous le nom de Fanfan la tulipe. Tiens, signe ici ton engagement. » Fanfan allait dire qu'il ne savait pas écrire, quand il entendit une petite voix qui chuchotait à son oreille. « Prends la plume, Fanfan, je guiderai ta main. » C'était la petite tulipe qui lui avait donné ce conseil. Alors Fanfan prit la plume et fut surpris de voir qu'il savait écrire alors qu'il n'avait jamais été à l'école. « Mais tu sais écrire, Fanfan la tulipe. Je te prends dans mon régiment et tu seras toujours près de moi. » Bientôt, Fanfan reçut son bel uniforme bleu et rouge. Il avait fière allure, avec ses guêtres blanches, son joli tricorne, ses cartouchières et son ceinturon de cuir ciré. Il avait obtenu la permission de garder à la boutonnière sa jolie tulipe. Comme elle était un peu fée,
la petite fleur ne se fanait jamais. Fanfan avait soin de la tremper dans une cruche d'eau fraîche chaque soir, et le matin, quand il la remettait à sa veste, il ne manquait jamais de lui donner un petit baiser. Alors la tulipe disait « Oh, merci, Fanfan !» et elle tintait de joie. Il fallut bien, hélas, partir pour la guerre. Après quelques jours de marche pénible, tout le régiment fit halte devant un grand champ triste et boueux, plein d'ornières et de marécages. Le ciel était tout gris et mouillé. L'officier dit aux soldats : « Nous passerons la nuit ici. Et demain, dès l'aube, nous attaquerons l'ennemi, qui est là-bas, de l'autre côté de la plaine. Fanfan, tu prendras la première garde de la nuit, après la soupe. » « Oui, monsieur l'officier. » Pendant sa garde, Fanfan se mit à réfléchir. La guerre, cela était bien triste. Demain, beaucoup de jeunes garçons comme lui allaient se battre, être blessés et peut-être mourir. Fanfan poussa un gros soupir. Alors, il entendit la petite voix de son amie la tulipe. « Oh, Fanfan, je devine ta peine et ton chagrin. Mais comme tu as été si gentil avec moi, je vais t'indiquer un moyen d'éviter cette guerre. » « Tu connais un moyen ? Mais dis-le-moi vite, petite tulipe. » »« Eh bien, voici. Après ta garde, tu ouvriras délicatement ma corolle de pétales. Tout au fond, tu trouveras des petites graines. Recueille-les doucement. Puis, tu iras dans le grand champ et tu les jetteras au vent. Après, va te reposer, je ferai le reste. » Fanfan suivit exactement les instructions de la petite tulipe et il alla se coucher sous sa tente. Le lendemain, quand le jour parut, un grand soleil brillait dans le ciel tout bleu. Le vilain champ rempli de boue avait disparu. À sa place, on voyait une plaine immense qui resplendissait au soleil. Elle était couverte de milliers et de milliers de tulipes. Il y en avait des roses, des blanches, des rouges, des oranges et des violettes, et elles se balançaient doucement sous la brise. C'était d'une telle beauté que tous les soldats se frottaient les yeux pour savoir s'ils ne rêvaient pas. Pendant la nuit, la petite tulipe avait accompli un miracle. Cela était si gai, si beau, que de chaque côté du champ, les soldats furent pris d'une envie de chanter. Personne ne voulait plus se battre, ni les soldats, ni les officiers, ni les princes qui commandaient les armées. Les rois des deux pays, qui assistaient aussi à ce miracle, décidèrent de se rencontrer. Ils le firent sans retard, et la guerre fut évitée. La joie était partout. On sut bientôt que Fanfan et sa petite tulipe étaient la cause de ce grand bonheur. Alors Fanfan fut appelé par le roi, qui lui remit une bourse remplie d'or, lui fit donner un beau cheval blanc, le nomma courrier du royaume et le renvoya dans son village auprès de ses parents et de ses amis pour prendre quelques repos. Fanfan galopa tout le jour et il s'arrêta bientôt pour se reposer auprès de la petite source où il avait cueilli la jolie tulipe. À peine eut-il posé le pied à terre qu'il s'aperçut qu'il ne portait plus à sa veste la charmante fleur. Il cherchait désespérément à la retrouver quand il entendit derrière lui un tintement qu'il reconnut aussitôt. Il se retourna et vit une belle
jeune fille, toute vêtue de rose, de blanc et de vert. Fanfan, me reconnais-tu? Je suis ta petite tulipe. Grâce à toi, je suis redevenue une jeune fille. Un jour où j'avais été désobéissante, une fée m'avait changée en fleur et je devais rester ainsi tant que je n'aurais pas accompli une bonne action. Veux-tu, maintenant, me garder avec toi? Fanfan était émerveillé. Il aida la jolie jeune fille à grimper sur son cheval, et tous deux partirent au grand galop vers le village de Fanfan pour se marier.